Kucha kwa lero pa 27 February 2025 ku nyumba ya malamulo kapena kuti ku parliament kunabuka mkangano. Mkanganowu unali wa opposition komanso aphungu aboma. Mkanganowu udali wokuti a opposition amafunisisa kuti nyumbayi iyike poyera kapena kuti ionere kanema wa CCTV aone amene anawaphwesera mateyala magalimoto awo komanso amene anabwera kuzaswanya ena wa magalimoto a DPP. Koma aphungu aboma amakana kuti zimene zisachitike, asiyire apolisi, ndipo kunabuka mkangano. Koma chakumadzulo kuno zapezeka kuti spikala wa nyumbayi Catherine Gotani Hala alamula kuti aphungu onse amene ali m'nyumba menemo ngati akudziwa kuti palibe mlandu nkuli bwino aonere video imeneyi m'nyumbamo. Ndiye apa ndi mmene zilili, takhala ndipompo muone kuti zili motani.
Akaka. That's him. Wabaya. Wabaya. Kawili. The ocean. Accomplice. How does it read? We are mafuna chori. Kumbuyo kwa sababu How does it Kumbuyo kwa limba kudia. t-shirt yake ndio bali ya maua ikisanga wanaweka anatoka na wina ya Madrid Bamene bwajike so. Bamene. Jile tafasa kai. Akuonera kanemayo iwo anayamba kuimba nyimbo zimenezi mu parliament lero lino pa 27. Tamvera ni nyimbo zimene amaimba aphungu akoma. Mkhani naso imene yatipeza chakumasukulu konkuno ndiyoti president wa chipani cha A40 adachitidwa ataki lero lino, ndipo iye mukufotokoza kwake akuti amachokera kumaliro ku area 24 ndipo adayamba kuthamangisidwa ndi anthu ena anyamula zikwanje. Taonani video. Atakufuna ine atakufuna madumaloko atafuna madumaloko abano hiki abatu ku polisi nditu neswa ndimenya ichi neswa ndimenya ja ukushi mulo nguvala kabudula ndona se ajira kuona ndi kipakamisa makiro ndiwoza uri ndofuna iweyo maloko iwe ila muchula zina ufuna maloko iweyo komana iweyo apa ndi mwana wina so ya mukenda apa ndi mwana ndenda nawe leo apukanya gari mu beja mwana Yora malawe ndi abati kweli tili police station kumene tabwera kuti tipeze kithandizo anyamula zikwanje kwambiri agendedwa ndi miyala. David amena kambali na ita ili amendesa ndi David haona That's him. Wabaya. Wabaya. Kawili. The ocean. Accomplice. How does it read? We are mafuna chori. kumbuyo kwa sababu How does it Kumbuyo kwa limba kudia. t-shirt yake ndio bali ya maua ikisanga wanaweka anatoka na wina ya Madrid Bamene bwajike so. Bamene. Jile tafasa kai.